Setan lu semua lu. Ah, dikasih hati minta ampla lu. Setan akalan lu semua lu. Udah biarin. Mendingan dosa gua kagak usah diambil. Biar utuh. Tahu kan? Kenapa? Enggak, gue tadi mau dialog lu, Pak. Oh, lu dialog ya, lu. Enggak ada. Kan dosa lu kita ambil. Biarin kalau usah. Oke, Kiprol. Ayo Bang, Bang, di atas. Gua udah di atas, Bang. Lanjut. Oke, Bang Boy. Lempar sendal dulu dah dari awal. Iya, dari Oh, Kita kaget aja langsung ya. Oke, langsung kaget. Masuk kan. Kayak kiper. Si Ono. Kayak DGA. Ambilin. Ya, ada ya. Iya nih lagi ketawa nih. Susah sih bilang edit. Oke. Tadi menang banyak ini. Ya. Dapat bocoran banyak dia. And action. Brengsek lu semua lu. Brengsek lu. Ah. Nyatanya itu menyakitin. Marco, kan dosa lu kita ambil. Bodoh amat. Udah mendingan gua selalu ambil biar utuh dosa gua. Ah. Kurang ajar lu. Aman lu. Gua kena tarik Cut. RT. Emang brengsek itu anak. Setuju kagak lo kalau dibrengsek? Setuju. Udah, gua pergi dulu. Ya kan, Cing, sama kan si Mamat juga kesel sama si Marco. Sama, Ing. Padahal dia tadi ngebilang kita gibah ya. Gibah, dia sendiri gibah. Makan gabah. Oh, hanyo-hanyo. Marco, Selamat. bangun. Puasa lu. Puasa lah. Lu tahu kagak? Apaan? Lu lagi diomongin sama si Paing, sama si Nacing di pos. Yang bener lu, Mat, lu. Lah, bener masa gua bohong? Cut. Ya, rep, cut, rep. Ih, matanya apa sih lo banget? Coba deh. Kaget, Bang Japri, gibah. Bener lu. Lah, ilo kan gua bohong. Setan nangkalan tuh anak. Berani bener sama gua. Itu dia. Tadi udah gua bilangin, lu jangan ngomongin si Marco. Dosa bulan puasa ngomongin orang. Dia tetep aja ngomongin lu. Iyalah, ini kan bulan puasa, Mat. Paling enggak main hadroh. Ini ada Bang Marco. Ing, Bang Marco mah orangnya baik dia mah. Bijaksana Betul, Cing. dan dermawan. Betul, Cing. Dia itu orang nggak peduli sama temen, Cing. Ah, nggak peduli. Nggak peduli. Peduli kan. Lu pasti nanti Solidaritas. ngomong ada Bang Marco, lu ngeliat gak? Lu mau gua ngeres Iya, respon? mau lihat dikit. Lihat lirik dikit. Iya sambil. Rip, beres shot, Rip. Iya, pokoknya nggak kurang-kurang Bang Marco malah. Iya, gua aja selalu pinjemin duit sama Bang Marco, Cing. Sama, Ing. Mana, Bang? Pada dulu, Ing. Oke, Bang. Pret lah. Bijaksana, dermawan. Kentut. Ada berak. Yang ada nyuruh-nyuruh doang bisanya. Lanus. Betul, Ing. PL, preman Lanus. Iya, lagi diparahin pos. Biarin tuh bocah udah biar digebukin sama si Marco. Gua tau bener si Marco. Kita jejak tuh dua berdua. Asli, injek bisa lek-lekannya. Tapi Pri, emang kalau dipikir-pikir ya, emang si Marco mah emang kebangetan banget sih bocahnya. Dia mah, Bang. Kiprol, lu padetin. Biar beda size. Ya. Udah ya. Oke, langsung lanjut. And action. Tapi Pri nih ya, emang kalau dipikir-pikir nih, si Marco emang kebangetan banget anaknya emang. Bang, dia mah kalau bisa kita sebut si Raja Tega. Iya. Lupakan dialog lu. Berapa, Trip? Coba cut, cut. Dia juga loncat-loncat gimana ya? Coba Cing lemparin sih. Sengaja, Bang. Marco, emang lu udah nemuin si Paing sama si Nacing? Udah, ternyata dia tuh berdua lagi pada ngomongin kebaikan gua, Mat. Emang lu pengadu dombanya lu. Gua gebok lu. Bukannya lu gua aja lu. Iya, aja. Belum. Siapa nih? Lah emang kenapa bisa dikejar? Ini Cing. Gua sama Mamat kan lagi ngomongin dia. Tahu dia di belakang. Gua mau dikebuk. Bro, ya biar sampai Marco masuk ya. Pas Marco masuk lu dialog apa? Ntar pas ketawa apa sih ini terakhir? Siapa ya? Siapa sih? Bang Boy, Paling terakhir. Marco, Marco. Pakai strategi itu. Iya, pakai strategi. Lu larinya lari kecil aja ya, jangan yang kenceng. Lari kecil. Apa? Berarti larinya bunyi. Pai ngomong nih, Pai ngomong nih. Ayo. Udah yuk. Jadi japri lah. Iya. Kita ketawa dulu ya. Mana ini? Iya. Jadi goceng. Pai nanya tau ya. Jadi gua sama Bang Mat lagi ngomongin kan action. Ini Jing. Tadi kan gua sama Bang Mat lagi ngomongin. Woi, Marco. Woi, mau kemana itu dia? Anu bikin. Buset, gua ambil Ya, semua. orang itu. Ambil kayu. Balikin lagi lo jangan lupa. Ternyata lu ngomongin gua. Ternyata lu ngomongin kebaikan gua cuma di depan doang lu. Di belakang lu cuma ngebusukin gua lu. Setan lu semua. Marco, sabar Marco, sabar. Kagak bisa. Sabar Marco. Kalau lu lagi diomongin orang, itu tandanya dosa lu lagi diambil sama orang yang lagi ngomongin lu. Sabar. Bang, bener tuh Bang. Gue pernah denger tuh di pengajian. Tunggu, Kipro, sekali lagi. Bang, bener tuh Bang. And action. Ah, bener tuh Bang. Gue sering denger bener tuh di pengajian-pengajian begitu. Kilokan. Iya. Lu bayangin Marco, dosa lu gua ambil. Diambil Nacing, diambil Paing, diambil Japri. Lah, tinggal dikit dosa lu kalau kita omongin ya. Iya. Aduh, ala iya itu ya. Jangan kayak gitu parah. Lu dapat lip. Aduh, lagi. Udah kalau gitu lo omongin aja dah. Omongin semua kejelekan gua di depan gua. Biar dosa gua berkurang. Ayo udah cepetan. Si Marco mah preman cengeng. Buktinya sama si Marni aja takut. Cut. Kasih ke Kita gini-gini dulu kali ya. Iya. Kita bingung dulu. Oke. Ngomongnya kenceng ya, tadi di rating. Di Baik, lo respon lambat tuh diliatin. And action. Ya udah kalau gitu mah. Kalau begitu lu boleh ngomongin gua. Ngomongin semua kejelekan gua. Iya di depan gua. Ayo silakan, silakan. Ayolah. Silakan, silakan. Silakan. Ayo, ayo silakan. Ayo silakan. Si Marco mah preman cengeng. Lanus, buktinya sama si Marni aja takut. Gue pernah ngeliat si Marco. Dia mah pernah nangis sama si Marco. Apaan sih? Marah. Ngomongin orang dia ragu ini ya. Dia ragu dia. Dia ragu dia. Apaan sih, lu? Nggak tahu gue apa. Gini ya, Bang. Iya, gue juga ngeliat si Marco nangis, ya. di depan si Marco. Gua liatin gua. Iya, iya. Nah, ini nih. Ya, Ini. nih. Nih nanti. Iya nih, yang paling gue benci nih. Oh, Marco mah orang saya tahu. Berpikir paling brilian. Iya. Sebenarnya mah apa, Ing? Apa? Cuma perak. Iya. Idih. Serbuk kita di kerambol. Idih. Perak atau kuningan. Kuning. Dia punya alis bebel. Punya alis bebel, Cing. Apa-apa so dia yang mikir. Ada maksudnya gitu. Ah, lu ketawa lagi, ketawa lagi. Ah, gitu ya. Iya kalau disalahin nggak mau salah. Kalau nih kalau disalahin nggak mau salah, maunya bener aja. Lu katanya potong JP bener semua. Alias bebel. Apa-apa dia ini katanya enggak ya kan? Lucu itu. Enak ini kalau ada orangnya, ini kalau ada orangnya ya. Ini kita dendang, cemplungin dempak, biar dimakan melek. Brengsek lu semua. Ah. Lu malah jangan berantem lu sama gua lu. Dikasih hati minta ampel lu. Tadi kata suruh ngomongin. Iya ngomonginnya keterlaluan lu semua lu. Lu jangan ketawa, lu kabur aja. Biarin dah gua mau itu ada. Lihat.